Şehit Tayfun Doğan İlkokulumuzda öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz muhteşem bir alan oluşturmuşlar. Burada yaşayarak, doğayla iç içe sınıflar oluşturmuşlar. Her türlü çocuklarımızın öğreneceği teknolojik ve arazide kullanabilecekleri araçları, sonra yine çok güzel salatalık yetiştirmişler, fıstık yetiştiriyorlar, matematik sınıfı oluşturmuşlar, mutfak oluşturmuşlar. Gerçekten muhteşem bir çalışma yapmışlar. Duvarlar yok ama çok iyi öğrenebilecekleri bir sınıf oluşturmuşlar. Öğretmenlerimizi kutluyorum, çocuklarımızı kutluyorum. Bunlarla beraber olmak çok güzel. İyi ki varlar, hep var olsunlar inşallah.